News Extra, bonswar. Fer ou konfortab pour swiv. Depi mwan pase, gouvernman in konmans bann rankont sansibilizasyon pour tou dimoun ki ti ava enterese annan en kontra pour netway semen, klinik, lekol, larivyer, lans, parmi lezot. Sa rankont in fer avek bann reprezantan gouvernman, avek bi ki zot pas otan lenformasyon avek kontrakter ki ganny ofer sa lof. Sa i premye faz bann rankont. Sa legzersis, sa fwa si, in ganny fer avek bi pour nou profesyonaliz bann servis netwayaz. Pour nou asire ki taxpayers' money pe ganny byen servi e ki nou pe ganny valer pour sa larzan. Gouvernman i rekonnet ki sa servis i enn ki enportan e esansyel, lefe ki en kantite dimoun pe ozordi ganny loportinite biznes ek lanplwa atraver bann kontra ki nou outsource. I byen note ki zis pa bann kontra netwayaz, ki swa pour bann sant lasante oubyen lekol oubyen larivyer, lans ek lanmar, e pour servis lanbelisman zeneral, sa pe kout taxpayers apepre 250 milyon roupi par an. Alors, zot kapab konpran akoz i enportan ki sa servis ki taxpayers pe gannyen i enn ki alaoter e ki asire ki nou pe ganny valer pour larzan. Nou bi avek sa nouvo fason fer, se pour nou donn loportinite kontrakter lokal pour agrandi zot biznes, ki a fer an retour zot pou kapab donn en pe plis pozisyon pour zot kapab anploy plis travayer, ki ava fer ki zot ava annan plis travayer ki dan lanplwa formel osi, e sa i ava ede ki zot kontribisyon anver fon pansyon ava ganny fer regilyerman, e sa pou asire ki bann travayer ki pe travay dan servis netwayaz, zot pou garanti zot fon pansyon letan zot pran zot retret. E sa i ava osi asire ki biro SRC i ava anmas reveni apropriye avek sa bann biznes. I enportan ki tou biznes ki an operasyon dan pei, zot pey zot bann obligasyon taks e osi fon pansyon pour zot bann travayer. Akoz nou pa oule sa sitiasyon kot demen letan travayer pran son retret, i vwar ki letan i al kot fon pansyon, son fon pansyon pa'n ganny peye, e sa i kree bokou konstrent lo sa bann travayer ki apre i vin osi en problenm pour gouvernman. Sa bann nouvo kriter avek prosedir ki pe ganny met an plas, pe ganny fer dan lespri latransparans, rann kont ek bann bon gouvernans, akoz ler tou kriter prosedir i kler, napa okenn anbigite, tou dimoun i kler lo ki prosedir. I osi annan lobzektif pour adres bann defayans dan sistenm aktyel, sirtou konsern ki manm piblik in toultan met devan, konsernan netwayaz dan bann diferan lokasyon. Alors, apre en bon pe travay ek bann antite konsernen, bann propozisyon in ganny met devan gouvernman pour nou vwar ki mannyer pour redres sa bann konsern, pour ki letan nou fer sa nouvo tender, nou pe met lanfaz bokou lo profesyonaliz sa servis, pour nou fer sir ki bann konstrent i ganny adrese apropriye e ki tou bann kontrakter i onor zot bann obligasyon anver bann lotorite gouvernman e osi anver piblik an zeneral. Mon anvi fer en lapel avek tou bann ki oule partisip dan sa legzersis tender, ki pa vwar sa bann nouvo kriter oubyen prosedir konman en bottleneck ki pe anpes zot konman en biznes agrandi, pa war sa konman en baryer, me plito war li konman en loportinite ki gouvernman pe esey son mye pour premyerman asire ki taxpayers' money pe ganny byen depanse, dezyenmman donn en pli bon servis bann lakominote, e ki tou zot bann dokiman i an ord e an konformite avek tou lalwa, e ki zot pe respekte zot bann obligasyon legal. E katriyenmman, zot devret vwar sa bann prosedir konman en form proteksyon pour zot biznes e osi propriyete dimoun e osi bann travayer ki travay pour zot. Lanrezistreman, sa i pour premye faz pour partisip dan sa tender. E sa bann form pou konmans an vant Lendi ki pe vini, le 8, pour en peryod en semenn. E bann partisipan pou annan ziska le 26 Avril pour zot soumet tou zot form. Avek sa bann form atase, i annan bann kriter ki nou'n met avek sa bann form pour zot kapab soumet. E pour pas sa premye staz, tou partisipan pou bezwen fer sir ki zot anliny avek prosedir, avek kriter. Akoz sa legzersis i pou osi pe kalifye zot, pour zot kapab bouz dan lot faz dan sa tender. E bann kriter i konpri dokiman lanrezistreman, ki mannyer zot ti anrezistre kot Rezistrar, e osi tax clearance certificate kot SRC, biro SRC, ki osi vin avek zot TIN. E i annan osi bann sertifika performans pour bann dimoun ki deza dan kontra pandan sa dernyen 3 an a 5 an, ki zot pou bezwen osi soumet avek zot form lanrezistreman pour kapab assess zot letan pe fer sa legzersis pour kalifye zot. Tender i ouver pour tou dimoun, tou Seselwa. Alors, nou demann dimoun pour zot fer sir ki letan zot aste zot form, zot fer sir zot get byen ki bann kriter ki pe demande lo la, pour zot kapab pas sa premye staz. Once ki sa premye staz i pou fini li menm, i pou ariv son dezyenm staz, ki pou vin lo kote evalyasyon. E apre, i pou annan en bout kot zot pou reganny kalifye dapre tou sa bann staz ki zot in pas ladan, premye ek dezyenm. Nou pe fer sir ki tou dimoun i konpran byen ki mannyer zot pou vin anrezistre zot biznis, e nou osi fer en lanons pour dimoun kapab reste azour avek medya pour zot konnen egzakteman ki bann zour e kote sa bann form lanrezistreman pou pe ganny vann pandan sa semenn. SRC, dan sa legzersis, in remind tou bann bidders, tou bann dimoun ki anvi partisip dan tender, ki zot devret annan zot en tax clearance certificate. Letan LWMA oubyen bann lezot zofisye i demann zot, zot deza pare e zot konnen pour dir SRC osi lo menm laliny avek sa. E nou'n osi eksplike ki bann lobligasyon ki zot bezwen annan, ki sipoze an ord pour zot kapab ganny sa tax clearance certificate. Sa sertifika i dir pour dir ki tou sa bann dimoun ki anvi partisipe dan tender, zot bann lobligasyon i an ord, savedir zot in pey tou zot bann tax, zot in pey zot travayer. Si zot pe vini de nouvo, zot konnen pour dir zot bezwen fer sa bann keksoz si zot actually ganny en tender. Si en dimoun i pa an ord, i still vin kot SRC pour li kapab vin fer en laranzman, pour li met li an ord, zisteman pour li kapab partisipe. Nou pa anvi pini okenn dimoun, me donn tou dimoun loportinite pour zot partisipe. Me selman osi letan zot vini, zot bezwen annan en plan ki mannyer zot kapab travay avek nou pour nou come to en laranzman ki mannyer zot kapab met zot an ord pour zot kapab ganny zot sertifika pour zot osi kapab partisipe. E nou'n osi advise bann dimoun, par egzanp, bann dat ki zot sipoze fer peyman, le 21 tou le mwan, bann dat ki zot sipoze lodge return, le 31 tou le zan. Apre, si zot annan bann travayer, zot sipoze pe lodge zot bann payroll osi. E si zot pa pey income tax, zot still bezwen lodge payroll, akoz SRC still bezwen, konman en regulator, konnen tou bann travayer ki annan dan pei. E osi SRC donn lenformasyon bann lezot stakeholders lo bann anplwaye avek bann anplwayer. So, i enportan ki zot annan zot payroll, kot i neseser, zot pey zot bann travayer, kot i annan casual, kot i annan full time, kot i annan part time, tou dimoun i sipoze pey tax. E si zot bezwen plis lenformasyon, nou touzour ankouraz zot pour vin kot SRC pour zot ganny sa bann lenformasyon. Lo kote fon pansyon li menm, nou ki nou ankouraze, nou pe profite de sa letan la pour nou ankouraz bann self-employed, vi ki sa bann dimoun i tonm dan kategori self-employed, pour zot profite pour vin anrezistre kot nou. Bann ki pa ankor deza anrezistre, la i sa sans pour zot fer sir ki zot anrezistre pour konmans pey kontribisyon pour zot bann travayer. Akoz sa i pou asire ki zot bann travayer, zot osi letan parey PS in dir, letan in ariv zot letan pour zot pran zot pansyon, i garanti ki zot kontribisyon in antre e sa i fer zot kalifye pour ganny en pansyon. Kot Pension Fund, nou kouver bann dimoun ki dan full time, part time e casual employment, i enportan ki zot note sa, akoz nou ganny bokou bann self-employed ki sa bann kontrakter, par egzanp, zot dir pour dir bann dimoun i lo casual, ki mannyer zot pou fer zot kontribisyon. Sa osi i en lobligasyon. Menm si zot casual, zot devret pe pey kontribisyon pour zot bann travayer. Nou osi pe ankouraz zot osi, dat peyman, not byen, i le 21 of every month. Pour anrezistre, ki zot bezwen anmennen, i zis zot Certificate of Registration, zot TIN ki zot a gannyen kot nou partner SRC, zot ava ganny laba, e osi en proof of address. I senpleman sa bann dokiman ki nou demande letan zot pe fer anrezistre pour zot biznes. Alors, nou ankouraz zot, Pension Fund i la pour zot, si zot bezwen plis lenformasyon, zot touzour kapab pas kot Fon Pansyon pour en konversasyon. Kote Departman Lanplwa, nou osi, nou kontan ki nou'n ganny sans pour partisipe dan sa bann sesyon, akoz i enportan osi ki sa group anplwayer, letan zot konmans anploy dimoun, zot realize ki zot bann travayer i pour zot. Zot annan tandans parler pour depann tro bokou lo sa kontra ki zot annan avek gouvernman. E fodre zot realize ki konman kontrakter, gouvernman i zot kliyan, e i zot responsabilite pour desarz tou bann lobligasyon ki zot annan anver zot bann travayer konman anplwayer. I zis enportan ki zot ganny sa lenformasyon an zeneral, pour zot kapab fer sir ki zot respekte lalwa lanplwa, an partikilye pour fer kontra an ekri avek zot bann travayer, ki en keksoz ki nou remarke ki zot pa pe fer ase. Nou remarke osi bokou bann anplwayer ki kekfwa i premye fwa ki zot anploy dimoun, oubyen lefet ki zot tousel, zot napa bokou konesans dan lalwa lanplwa. E souvandfwa se akoz zot pa konnen ki zot lobligasyon ki zot pa pe respekte. So, ti enportan pour nou pas tou sa bann lenformasyon, pour donn zot detay, at least fer zot konnen i annan bokou keksoz ki vin avek anploy en travayer, zot pa kapab krwar i sitan fasil, e ler zot pa konnen, fodre zot vin demande. Par egzanp, lobligasyon pour pey zot travayer, i pa depan lo si zot in ganny peye avek zot bann kliyan. Lobligasyon pour pey 13yenm mwa, lobligasyon pour pey konpansasyon, i annan en kantite levantyalite kot anplwayer i bezwen pare pour respekte son bann lobligasyon konman anplwayer. Sa nouvo fason ki nou pe fer la pour sa tender, sirtou lo kote lazans, se pour nou fer sir ki nou met en standar. Se gouvernman ki met standar, an pran kont tou bann defi ki nou'n obzerve pandan bann lannen ki'n pase. E en bon pe sa bann defi, i tou diferan group dan lasosyete ki'n anmenn devan lazans. E osi, ti annan en travay ki ti ganny fer par en konsiltan pour li fer serten analiz, kot in ale dan sak distrik, in kolekte lenformasyon avek bann DAs, in osi zwenn avek bann kontrakter, e nou'n pran kont tou sa bann rekomandasyon. E anmenmtan, ti annan en lot revi ki ti ganny fer an 2022, ki ti ganny etabli par en panel ki ti annan bann reprezantan from bann diferan antite, parey Minister Finans e osi from lazans. E sa bann rekomandasyon, i pe ede pour anmenn sa sanzman ki parey mon'n fer resorti pour anmenn en standar, pour ekout e osi fer sir ki nou pe pran kont lapel piblik. En pe sa bann sanzman zot pou ganny sans kapab vwar dan sa prezantasyon ki mon procurement manager in travay en pe lo la. E sanmenm sa bann recommendation ki nou ti osi prezant devan kabinet ki ti ganny endorse. So nou annan plezir pour prezant sa avek zot, pour zot konpran en pe plis an detay. Anmenmtan, nou pou donn zot en position paper ki lazans in devlope. E ladan i annan tou bann lenformasyon ki i ava kapab ed zot ler zot pe devlop konteni medya. E mon anvi fer resorti, tou lenformasyon ki valid, i sorti kot Lazans pour Lanbelisman e Zesyon Salte. Okenn klarifikasyon, pa ezite kontakte nou e nou pou donn zot lenformasyon. Dan sa papye, i koz en pe lo bann sanzman ki nou pe anmennen, i koz en pe osi lo bann defi ki nou'n fer fas avek, e osi in koz en pe lo bann benefis sa bann sanzman ki nou pe anmennen. Ti annan de legzersis ki ti ganny fer, enn ti ganny fer tar 2022, kot nou ti revwar tou nou bann kontra netwayaz avek lanbelisman ki lazans i deza pe travay avek bann kontrakter. E pli tar, konmansman dan milye 2023, nou ti ganny en konsiltan ki li osi i ti revwar sa bann kontra e travay en pti pe plis lo kote sa bout finansyel dan sa bann kontra. E rekomandasyon ki'n ganny resorti dan toulede sa de legzersis i konm swivan. Lazans in vwar ki i enportan ki nou fer restriktirasyon pour nou kapab ganny plis efikasite dan sa bann kontra. E alors, i annan serten nou bann task ki deza en kontra endividyel ozordi, ki nou'n war li enportan ki nou fer li entegre ek kanmarad pour kapab fer li vin en sel kontra, e sa pou anmenn plis benefis Pa zis pour lazans, me osi pour sa bann kontrakter. Par egzanp, enn ki mon kapab donn en legzanp lo la, i netwayaz bus shelter e bin cleaning, ki nou'n vwar li i enportan ki nou entegre netwayaz bus shelter ansanm dan road cleaning, ki fer ki nou pou nepli annan en kontra separe pour netway zis bus shelter dan bann distrik, me i ava annan sa kontrakter ki pe fer road cleaning, ler i ava pe netway semen, i ava fer en sel netway sa bus shelter. Osi nou'n vwar pour dir nou bezwen pran kont plis ankor lo kote lanvironnman e prezerv plis sirtou bann labita, e etan done ki nou responsab pour netway lans e osi larivyer ek bann lanmar, nou'n vwar pour dir i enportan ki nou met sa bann travay, enkorpor li ansanm, e osi sa bann dimoun ki ava pe gannyen pour netway li, zot ava kapab zot osi donn nou lanmen pour fer proteksyon lanvironnman. I annan en propozisyon pour nou regilariz sa servis, e sa i ankor an diskisyon avek Licensing Authority, e nou ankor pe diskite, nou ankor pe vwar ki fason sa i kapab ganny fer, e sa i pa pou aplikab pour sa tender ki pe vini la. Savedir nou pa pou al demann kontrakter la pour lemoman pour al pey en license, akoz sa diskisyon i ankor pe marse. E nou annan osi ozordi bann travay ki nou apel bann one-off, sirtou letan i annan, par egzanp, bann gro an plis ki tonm lo lans, e nou vwar nou bezwen kriy kontrakter adisyonnel pour vin fer bann travay, e sa li nou pe enkorpor li dan nou bann kontra, ki koumsa i ava fasilit keksoz, pa zis pour lazans, ankor en fwa parey mon'n dir, me osi pour sa kontrakter, letan i annan gro an plis ki tonbe lo lans, i konnen in fini deza ganny entegre dan son kontra, e i ava fer. Definitivman, letan nou'n fer sa bann restriktirasyon, i pou fer desann lo lakantite kontra ki nou pou ofer dan sa tender ki pe vini. Ozordi lazans i annan li 414 kontra ki i tonm anba son responsabilite. E sa i enkli pour netway semen, lans, lanmar, larivyer, bann bus shelters, e osi pour netway bann bin ki ganny trouve lo bor semen. E nou osi annan dan sa 414 en bon morso bann kontra ki annan pour fer avek lanbelisman. Avek sa legzersis ki nou'n fer, rekomandasyon ki'n sorti se redwir lakantite lots ki nou annan e fer travay i pou plis, wi, akoz i pou annan plis travay pour fer dan en lot, e sa i ava donn loportinite pour kontrakter annan plis travayer e osi annan plis letan pour zot kapab manage sa bann lot letan zot gannyen. E osi nou'n vwar pour dir kontrakter bokou fwa zot mank training. Zot mank training ki mannyer zot pou zer zot biznes, zot mank training lo ki bann konsiderasyon lanvironnman ki zot bezwen pran. Zot mank training lo kote safety letan zot pe travay. So, avek sa nouvo kontra, nou'n pran konsiderasyon, nou'n fer rekomandasyon ki i pou mandatwar ki tou kontrakter i pas atraver en sistenm training. Kot zot pou ganny train lo bann practices, lo ki mannyer zot pou manage zot biznes, ki mannyer zot pou pran ka avek lanvironnman pour prezerv bann labita, e osi lo safety. Bann safety lo semen. E sa nou pou partner ansanm avek Land Transport, ansanm avek Minister Lasante pour nou kapab fer sir nou bann kontrakter i ekipe avan ki zot konmans travay dan zot bann kontra. E i pou mandatwar, dezorme nou pa pou vwar bann kontrakter ki pa pe sanz byen, me selman zot pe travay lo semen, zot pe koup zerb, deryer sa van may dan pous, zot pa pe met zot bann proteksyon neseser. Sa dezorme i pou arete akoz i pou mandatwar ki tou kontrakter letan i pe vin travay, i bezwen fer provizyon uniform e osi bann signboards ki endike pour dir i annan travay ki pe ganny fer lo sa site, lo sa lot partikilye. E byensir nou bann kontra i bezwen fer sir fer antre bann aksyon korektiv pour fer sir ki ler kontrakter pa pe perform dapre sa standar ki'n ganny mete, me i annan aksyon disipliner ki ganny pran. E sa nou pe fer sir i antre byen dan kontra e kontrakter i ganny byen konpran kwa sa bann aksyon e ki pou arive. E nou osi annan en point system ki pe ganny devlope, ki osi pou ganny servi, koumsa dezormen nou pa kapab kontinyen annan kontrakter ki pa pe perform, en warning, de warning, trwa warning, i ankor lanmenm. Ler i ava annan sa point system, i ava arive ki letan son pwen i desann, i desann, i ava bezwen pe sorti lo site e sed laplas pour sa lot dimoun ki par deryer, ki'n donn nou en pri ki ase rezonnab. E lazans letan i pe fer tou sa la, i bezwen asire ki annan compliance, ki kontrakter i comply, nou anvi sa akoz deor i annan en lekspektasyon avek manm piblik. Taxpayers' money ki pe ganny servi pour pey sa bann dimoun. E tou dimoun i anvi letan nou ouver nou lizye, nou war en Sesel ki prop, ki zoli, alors kontrakter pou bezwen comply avek bann standar ki pe ganny set anba sa nouvo kontra. Pour Lazans Lanbelisman ek Zesyon Salte, nou pou annan nou de kategori dan sa tender nasyonal ki pe al fer. Sa i pour kategori 1, ki enkli netwayaz semen, lans, larivyer, lanmar, bann drenaz. E nou annan kategori 2, sa i pour zis lanbelisman. E tou sa la i pou kouver lo Mahé, Praslin ek La Digue. E bann dimoun i lib. Si ou anrezistre dan kategori 1, ou pa pou kapab al anrezistre dan kategori 2, sa i pour nou kapab donn loportinite dimoun pour zot kapab ganny en sans partisipe. Si ou enterese dan kategori 1, ou annan ou bann kriter ki ou bezwen swiv, ou ava vini, ou ava submit parey pou demann ou dan sa form. E kategori 2, li ki lanbelisman, kontrakter i bezwen fer sir i annan en serten bagaz dan lagrikiltir avek ortikiltir. Akoz kategori 2 i en travay spesyalize, en travay teknik. Nou pe koz bann dimoun ki pe al okip bann zarden ki nou annan, par egzanp dan lavil, nou annan Peace Park, i bann dimoun ki pou ganny kontra pour okip sa bann landrwa spesifik. Alors, kontrakter i bezwen annan en serten bagaz. Son travayer i bezwen annan en serten bagaz. Se pour sa rezon ki zot pe ganny demande pour zot annan zot sertifika, annan referans avek 3 an leksperyans dan sa field ortikiltir e konpran en pe lagrikiltir. Sa i pour kategori 2. Me kategori 1, par kont, li, nou pe demann zot en referans, wi, konmkwa ou'n deza angaze dan bann travay netwaye, dan bann travay kot ou'n manage bann biznes, ouswa ou'n deza annan bann kontra oparavan kot ou'n fer bann netwayaz. Sa pour asire ki ou konnen ki ou pe vin fer. Akoz kontrakter pou ganny demande pour zot submit en work plan. Dan sa work plan, zot bezwen kapab donn nou byen davans kwa ki zot pe vin fer si zot arive sekiriz en kontra avek lazans. E kontrakter osi pou bezwen fer sir, letan zot in fini fer pas sa staz lanrezistreman, ariv dan sa dezyenm staz, zot bezwen fer sir zot kapab montre nou zot zouti. Dezormen zot pa pou kapab pran zouti kanmarad pour tir portre parey zot ti fer 3 an pase. Sa voyaz zot pou bezwen pe montre nou e vizyelman, fizikman nou pou al get sa bann zouti e fer sir i an bon leta avan zot siny kontra pour konmanse. Akoz dezormen kontrakter pa pou kapab kontinyen pa oule pey bann lobligasyon ki mandatwar letan nou pe fer biznes, zot pa oule peye, zot pa oule respekte. Dezormen zot pou bezwen peye, akoz si zot pa pe respekte lalwa sa bann lezot lorganizasyon, zot pa pou kapab siny kontra avek lazans. E tou lenformasyon i pou ganny share ant sa bann antite pour nou fer sir nou pe respekte lalwa sak sa bann antite a tou moman. E osi, avan en kontrakter pou konmans travay sa voyaz, nou bezwen fer sir ki zot al rod zot character certificate kot lapolis. Akoz sa, nou bezwen fer sir nou pe vin deal avek bann dimoun ki pou kapab konpran nou, ki pou kapab kominike at all times, ki ler i annan presyon, zot a kapab digress sa bann presyon, e nou kapab kontinyen akoz nou pou bezwen travay ansanm konman en tim. Zot pa pou kapab krwar pour dir letan nou, nou pe met presyon, nou met presyon akoz nou osi nou ganny presyon pour nou kapab mentenir lapropte dan pei. Alors, ler nou, nou pe met presyon, zot pe retalye. Non. Nou bezwen bann dimoun ki kapab konpran nou e nou kapab travay avek zot. E kontrakter i bezwen annan en serten abilite osi pour zot kapab lir byen. Pour zot kapab konpran kwa ki ekri dan zot kontra, pour zot kapab delivre sa servis ki nou pe demande. Kontrakter i bezwen fer sir zot pran en lasirans this time round. E sa i pou mandatwar osi. Akoz nou'n vwar dan lepase kot kontrakter pe travay, zot kas en vit transpor, sa sonm transpor i bezwen war li pe vir an ron, i pa konnen kote i pou ale, akoz sa kontrakter napa en lasirans ki pe ganny peye. This time round, kontrakter pou bezwen pe fer leneseser, pey zot lasirans, e lasirans ki pou akseptab, se lasirans ki kouver zot bann zouti ek zot bann lekipman, ki kouver zot travayer osi letan i pe travay, e osi ki kouver okenn domaz ki arive lo propriyete piblik ouswa prive pandan letan ki zot pe perform zot travay anba sa kontra. Alafen, ki gouvernman i anvi e ki manm piblik i devret konpran avek sa prosedir tender, se ki nou bezwen en standar ki pli o, elev standar ki zot delivre, promot antreprenarya lo en lanpler ki akseptab. Rezidan dan kominote i konnen lekel zot kontrakter e ki ekspektasyon i sipoze annan. Gouvernman i annan tou son laspe, sa en lekonomi dan li menm par deryer netwayaz, akoz i annan en serten kantite larzan, parey mansyonnen, ki ganny enzekte ladan. Alor, son laspe revenue collection, kantite travayer ki anploye, kantite ki bann deroulman ki deroule administratively, economically, financially, deryer sa bann kontra, i enportan nou lev sa nivo, i enportan nou etabli li. E gouvernman i kapab ganny bann data, i kolekte lenformasyon lo la, pour fer serten analiz lo la. Lo kote performans, i enportan ki pa zis gouvernman, me selman manm piblik osi, i konnen ki standar nou anvi al lo la, e kontrakter i osi konpran sa laspe pour li kapab mont son nivo enn, e anmenmtan delivre, meet sa lekspektasyon. Konnen ki savedir en kontra ki pe antre ladan, e li osi konman en biznes, en antreprener, i konnen ki mannyer pour li kapab epanouir. Lot keksoz se ki i bezwen finalman, manm piblik i ava konnen, ler travayer, kontrakter pe travay dan distrik, i annan en serten standing, en prezans, i konnen lekel sa bann kontrakter, nou konnen diferans ant kontrakter ek son bann travayer ki pe travay pour delivre en servis, konpare ek en dimoun ki zis i la menm la pe pase. An se moman la, i difisil pour konnen, e ler ou war bann sitiasyon kot petet i annan dimoun i annan bann aktivite ki ilegal oubyen aktivite kriminel oubyen bann aktivite ki i kree nwizans dan lakominote, ki prezan ou pa konnen lekel, si en manm piblik menm oubyen si en travayer. Alor i enportan nou met sa standar pour nou kapab konnen. Anmenmtan i annan bann nimero lo sa bann kontrakter ki pe travay, zot pou kapab fer piblikasyon lo zot biznes, zot kapab ganny plis biznes dan lakominote menm kot zot pe travay, akoz sa standar ki zot pe donnen, sa servis ki zot pe donnen, i enn ki kredib, i enn ki alaoter, e sa manm piblik i annan sa konfyans dan zot. E alor, tousala i anmenn en benefis lo tou laspe gouvernman konman sa kontrakter ki la deor, e nou anvi kontrakter i konpran sa, e zot join on board osi. E zisteman, Minister Ledikasyon in konmans met form a dispozisyon bann dimoun ki ti a voudre partisip dan sa lof. Sa i pour netwayaz lekol, klinik e lopital. Bann dimoun ki enterese i kapab al pran form lanrezistreman kot Minister Ledikasyon. Sa i pour toulede minister. I kout 150 roupi pour aste en form. E zot annan ziska le 26 Avril pour retourn avek sa bann form. Mon krwar dimoun deor ki pe pran par dan sa tender, konman direktris ladministrasyon, mon ti a swete ki nou vin pran en tender avek Minister Ledikasyon avek zentere zanfan a ker. Si nou pe al netway lekol, nou bezwen annan lanmour pour zanfan, annan lanmour pour lanbelisman, pour lapropte. Annou pa partisip dan sa tender dan lefitir, zis petet akoz nou bezwen petet anmas serten sonm larzan, dizon pour al fer renovasyon lakaz, pour al aste en loto. Nou le dimoun ki serye, akoz in annan lenstans, parey ou pe dir, lo kote bann challenges ki nou'n fer fas avek, i annan landrwa kot nou'n bezwen, letan bann dimoun in ariv lo final warning, nou'n tire. Nou anvi dimoun ki serye, ki fodre realize ki taxpayers' money ki pe pey zot, alor dimoun bezwen delivre pour son travay ki fer. E nou fer ase close monitoring. So, mon krwar dan tou bann diferan rankont ki nou'n gannyen avek bann dimoun ki ti vin dan sa sensitization, Minister Ledikasyon in set son lekspektasyon, e nou pe mazinen ki dimoun pou antre dan sa tender, i pou bezwen swiv lekspektasyon e standar. Challenges, par egzanp, i annan dimoun ki i pa pe delivre. I donn pa mal latet fermal bann direktris, direkter lekol. Nou ale, nou al monitor, nou annan en fason monitoring, mon travay avek en contract manager, Manmzel Marivonne Barra. Depi ler mon la, nou'n amelyor fason ki nou monitor, nou servi nou apepre trwa form. En premye form, e en dezyenm, i vin like a follow-up form, i donn en brief history of sa problenm avan, ler sa madanm in vizit ou. E en trwazyenm, petet si ou pa'n amelyore, la kot i fer referral a mon lofis. I sagrinan pour dir ki parfwa dimoun, zot pa le aksepte letan zot pe fer mal. Zot challenge lotorite lekol, office managers, head teachers, menm parfwa letan nou ganny forum a Minister Ledikasyon. Mon pou demann tou bann dimoun out there. Nou konnen, nou tann bokou ki ganny dir, fodre travayer i delivre, pa trenn lipye, e performance contract in antre. So the same thing should apply to cleaning agencies. Parfwa ou vwar zot, zot pa pe delivre, me ler nou pe take zot to task, zot rod rekour partou. Mon pou dir ou, zot rod rekour kot Ombudsman's Office, rod rekour kot bann MNAs, rod rekour pli o a nivo lotorite dan pei. Me selman sa ki byen, se ki Minister Ledikasyon, nou pou kontinyen mentenir, se nou fer good monitoring, good record keeping. Si zanmen i annan okenn case ki al devan, at least nou pou annan nou keksoz pour nou tonm lo la, ki vwala, levidans, portre, monitoring ki nou'n fer, e si ou napa rezon, ou napa rezon. E si fodre tir ou dan kontra, nou tir ou. OK? Ler ou pe bid pour en cleaning agency, i pa nenport ki louvraz ou pe pran en kontra. Ou bezwen mazin lenportans cleaning, hygiene dan en lekol. Dan en lekol, si napa en lapropte, i pa pou fonksyonn an byen, laprantisaz pa parey, lanvironnman anndan e deor i enportan pour nou. Nou'n vwar li klerman dan letan COVID-19. Now, en dimoun ki pran sa, i bezwen realize ki nou pa pran nenport ki dimoun pour vin travay. I enn nou bann challenge ki nou'n gannyen. Mon konpran i annan serten konstrent ki zot fer fas avek, me nou bezwen rod bann quality staff ki pou anvi vin donn en servis dan lekol. E avek sa, eski zot donn en serten training zot staff? I enportan. Sinon, nou kapab asiste zot lo kote Minister Ledikasyon, nou organize avek diferan partner. E lot pwen, nou regard lo kote ki nou pe vwar, zot pa met sa ki nou apel personal protective equipment. I annan dimoun i vini, zot prop lasante osi enportan. Ou pa zis vin dan lekol fer nenport kwa. E avek sa osi, nou vwar pour dir zot pa pe asize pour met en project proposal, pour zot met en schedule travay dan normal time e ler zot fer deep cleaning. E alors, ki ou vwar ki annan, i krwar i annan letan, i fini fer en pti bout bomaten, apre i asize. Me alor, lekol prezan i perdi, akoz keksoz i annan en ta pour fer. Zot bezwen regard byen zot scope of work, e ladan i annan tou detay kwa ki nou osi, nou lo kote lasante nou regarde, e nou fer joint visit avek Public Health Authority osi, e si i annan pour anmenn lezot lazans, nou anmennen, depandan kwa ki sitiasyon. Nou'n gannyen dan lepase bann sitiasyon osi kot bann dimoun ki pe vini, i met nenport ki kalite lenz. Nou ti a ankouraze, si zot kapab fer en uniform, kree en keksoz apropriye pour zot mete, i bon. Why? Nou osi annan bann konstrent kot i annan sa bann dimoun ki vin travay, ki vin challenge bann students. E sa i en keksoz ki nou dekouraze fortman e bann mezir i ganny pran deswit, konman nou ganny levidans. Lo la osi, ler nou war bann cleaning agency pa pe perform, nou asize, nou revwar si zot bezwen ale, nou asize ek zot, nou koze. Parey Miss Raymond i dir, i annan i pa le ekoute, i plito anvi al war en lot fason fer. Me avek sa, nou prodwi tou rapor assessment. E tou rapor i annan tou portre swivi. E avek sa osi, tou bann detay ki gannyen avek lezot lazans, nou prodwi sa lo kote admin avek finans pour montre kwa ki nou war ki mal. Si ou anvi improve, demann nou sa led, nou fer li. En keksoz ki nou bezwen fer resorti for, ou dan lanvironnman lekol, ou tonm anba management lekol, kantmenm ou en biznes. So, ou bezwen travay avek lekol tre pres. Ler ou travay avek lekol pres, tou keksoz pou al pli smooth. Ler nou pe gete, i pou plizoumwen reste parey, unless petet i annan en dimoun pa pe perform byen, ki kekfwa i ankor annan letan, akoz fodre realize ki bann cleaning agencies la right now i zis extension of the previous contract, zot pe ale ziska lafen Septanm. So, unless petet i annan en dimoun ki mal performe, ki nou pou bezwen fer sanzman a sa letan. Akoz i annan dimoun ki i anba close monitoring, parey mon dir, sa ki pa'n delivre, i pa'n ganny sans pour repartisipe. So, i annan ankor ki, non, zot ankor anba close monitoring ki petet nou pou dir ki servis i pa 100% alaoter. OK, par kont osi, i annan landrwa, nou, at the tip of my head, la mon kapab mazinen, i annan landrwa kot nou'n ale, apepre en de ou trwa dimoun ki pe vreman fer tre byen. Ki nou ti a swete petet, si zot partisipe, mon pe realize ki bann ki dan current contract, zot pe partisipe, mon war i annan ki'n vini granmaten la, pe swete ki zot a ganny en lot sans. Nou swete petet ki sa bann dimoun koumsa ti a ganny en sans, me sa i tou depan lo kote procurement. Nou pa la pour desid sa, nou pa la pour fer lapreferans dan sa tender. Nou bezwen swiv procurement laws. Sant Lasante Beau Vallon pe ofer servis teste lizye pour bann pasyan ki annan problenm an rezilta maladi kronik, parey tansyon e dyabet. Sa servis in posib gras a kolaborasyon avek Training Eye Surgery. Sa servis Beau Vallon pe ede pour pli byen detekte bann ka maladi lizye e fer li pli fasil pour refer sa bann ka lo en baz priyoriter. E toulezan, Profeser Tabatabaei, avek son fondasyon, zot vini pour travay avek nou. Sa kolaborasyon in annan, nou dan 9yenm lannen la, sa kolaborasyon. E sa kolaborasyon ki nou annan ek zot, i pour ogmant kapasite ki nou annan dan Sesel, lo kote eye surgery, lo kote bann maladi lizye, tretman bann maladi lizye, kapab medikaman e osi sirizikal. E sa travay ki nou pe fer ek zot, i pour nou kapab amelyor sa ki nou annan dan term bann dokter, nurse e tou bann lezot travayer ki deal avek problenm lizye santral e menm dan bann lezot fasilite ki nou annan. Zot osi pe travay ek nou in terms of teaching, parey sa fondasyon, non sa fondasyon i dir teaching, me zot osi pe vwar ki bann kapasite, parey bann lekipman ki nou bezwen, bann lespas osi ki nou bezwen. Zot, basically, zot vini pour advise nou ki mannyer nou kapab amelyor nou servis. E nou'n benefisye en kantite avek zot dan term training. Nou menm annan training toulezan lokalman, e nou osi ganny sa loportinite osi pour fer training aletranze. E sa osi i ouver e an diskisyon avek zot ki mannyer nou kapab ganny plis sa bann fasilite. Lo kote lekipman, zot in ed nou avek en kantite lekipman, ki annan valer lekipman ki zot in anmennen dan pei plis ki 500 000 ero lekipman. E zot ankor pe rod bann landrwa, bann areas ki bon nou kapab improve lo la. Akoz zot pe fer sa, zot le nou vin endepandan, or fully depandan lo bann teknisyen ki nou annan, bann sirizyen e tou bann travayer ki nou annan isi dan Sesel. Konmkwa ki nou ava anvoy mwens pasyan aletranze pour fer bann tretman lizye. E pour sak lannen, letan zot vini, nou vin avek en tenm. E sa lannen, nou'n focus lo advanced training dan enn, par egzanp, en area ki nou bezwen amelyor lo la, i ki apel pour tir silicone oil. E nou pou osi, pli tar, lo lot parti, ki mannyer nou kapab osi amelyor servis lizye comprehensive, savedir pa zis tretman, me prevansyon. Akoz nou annan en gran popilasyon, en gran porsyon nou popilasyon ki annan dyabet, gran porsyon nou popilasyon ki annan tansyon. E letan ou annan dyabet, letan ou annan tansyon, e menm letan laz pe antre, lizye osi i ganny afekte. So, tansyon, dyabet, i met plis presyon lo lizye. So, i enportan ki nou detekte bann problenm lizye pli boner. En français, par exemple, les lasers. Les lasers sont une forme de traitement de la rétinopathie du diabétique. Mais ces lasers changent avec le temps. Il y a des nouvelles générations de lasers qui arrivent, qui sont plus précis, et il faut apprendre à les piloter. Et Teaching Eye Surgery fait ça. Il se spécialise dans le fait de, voilà, on a cette nouvelle technologie, donc on peut voir la maladie sous un autre angle. On peut traiter plus tôt, on peut éviter des complications graves, on peut faire de la prévention. Now, many patients, for example, will have a surgery with the use of silicone oil in the eye, a structure to stabilize the retina. But at one stage, you will need maybe to remove it. Not always, but sometimes. And this moment to remove it is dependent of the medical situation. So you have to learn how to evaluate the medical situation if we need to remove and when to do it. It's a whole medical discussion, which is very complex in that aspect. I mean, for me, each time, every time, sorry, it's a thinking. And it's a thinking based on 20, 30 years of experience and also on a knowledge of new technologies. So it's not a standard. And this reflection, this thinking, this pro and cons of doing surgery or not has to be discussed. For example, yesterday removed two patients with silicone oil, and before we had to discuss, should we do it, should we not do it, should we do it now, and so on. So there's no, in these complex diseases as advanced diabetes, there is no standard solution. You have to innovate, in effect, or at least not innovate, but at least adapt to the situation. Leksperyans ki nou'n annan avek TESS Foundation pour sa dernyen 8 an, in enn ki'n vreman enteresan akoz, apard zot, of course, sirman zot in donn nou bann lekipman byen avanse ki fer ki Sesel, mon kapab dir pour dir nou klinik ti pli byen ekipe ki tou bann lezot klinik, menm petet dan Losean Endyen, en, akoz nou'n ganny nouvo mikroskop, nou'n ganny nouvo lekipman dyagnostik ki fer nou kapab permet dyagnoz retinopati dyabetik byen avan ki pasyan i konmans perdi vizyon, alor ki fer ki nou kapab konmans tretman byen boner. So, apre sa, i annan bann materyo ki nou apel sa bann consumable ki nou servi pandan loperasyon lizye li menm. Nou'n ganny en kantite avek Fondasyon TESS. E apre, i annan sa training ki nou kapab dir training hands-on, kot, wi, nou ti konn fer loperasyon, me selman i annan serten bann pti niyans, serten bann nouvo teknik ki bezwen ganny poli, ki bezwen ganny reaziste, ganny met azour. So, anba gidans Profeser Tabatabaei avek son teknisyen, nou'n nabou avanse lo sa kote koumsa. Nou'n nabou konmans donn formasyon sirizikal pour nou bann zenn dokter oftalmolozis Seselwa. E mon war pour dir i lo bon semen, nou standar in eleve, menm si i annan serten dimoun dan piblik ki pa tro apresye ki nou pe fer, me selman nou, nou krwar pour dir nou lo bon semen, nou pe aranz nou servis e pour en servis gouvernman ki gratwi, mon krwar i en servis ki vreman alaoter e konparab a bann pei devlope. Me i annan ankor semen pour nou fer, alor, si nou kontinyen avek sa direksyon kot nou pe ale, i posib ki nou kapab vin enn ki nou apel en Center of Excellence dan Losean Endyen. E menm posibleman, petet ankor dan 2, 3 lannen, kekfwa en 5 an, en 10 an, nou kapab tann nonm Sesel, Lopital Victoria, konman en sant ki fer Medical tourism pour bann dimoun ki sorti aletranze vin fer zot surgery isi Sesel, kot lizye i konsernen. Parey kot mannyer profeser in eksplike pour dir i annan bann pwen ki nou bezwen fokis lo la pour fer servis pli enteresan, pa zis pour pasyan pour ganny pli bon kalite, me osi pour sa dokter ki pe donn sa servis, fer li pli enteresan, akoz nou pa kapab fer keksoz routin, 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 lannen ale, lannen vini. Alor, si detanzantan, sak lannen, i annan en pwen ki nou fokis lo la, e nou poli li byen, i fer pli enteresan, e sa bann dokter zot pli anvi travay, zot ogmant zot outcome, zot ogmant zot kalite travay. Sa lannen la, nou'n fokis lo lanlevman soz, silicone oil. Parey zot in tande pour dir bann dimoun ki ganny dyabet, sirtou ki ganny retinopati dyabetik, i annan delwil, zot al aletranze, abitid nou ti anvoy zot India pour al fer zot loperasyon, i annan delwil ki ganny mete dan lizye, delwil apre zot ganny dir fodre ganny tire, byensir fodre ganny tire, me pa tou dimoun ki fodre ganny tire. Alor, pour tir delwil, sa bann dimoun ti retourn ankor India. La nou pe devlop sa proze kot evantyelman zot pa pou neseser retourn ankor India. Desizyon pour tir delwil i ganny fer lokalman e otan ki posib, sa prosedir i ganny fer osi lokalman. So nou'n konmans sa la sa lannen. Nou'n fer de ka, parey profeser in dir, de ka ki pa ti telman fasil, en kantite diskisyon bezwen ganny fer, en kantite konsiderasyon bezwen ganny fer, me evantyelman nou'n fer li, tou keksoz i mars byen, e nou ekspekte pour dir alavenir, se menm sa ki nou pou kontinyen fer, fer bann anlevman delwil silikon lokal, e sirman bann lezot loperasyon pli avanse osi ki nou kapab fer li lokal, avek nou bann dokter Seselwa. Akoz i enportan pour dir konman en pei, nou devlop nou sistenm pour nou, kot nou annan nou spesyalis lokal. I byen nou annan spesyalis etranze ki vin ed nou, me selman otan ki posib i enportan nou annan nou spesyalis lokal. Me selman nou spesyalis lokal, i bezwen ganny training, i bezwen ganny training kontinyelman, toule lannen, toulezour aktyelman. Zot bezwen ganny training pour nou kapab mentenir en standar e kontinyen avanse. Se avek sa size lasante ki mon termin News Extra pour sa semenn. Mersi pour ou ki'n swiv. Gard randevou Zedi.